Muy buenas noches, Mwiriwe neza amados amigos, bakundwa hermanos nshuti na bene presentes data muri hano aquí en aha muri Chillogallo, Quito, Cijogajo, Quito, Ecuador. Equateur. Es para mí una Kuri bendición jewe y privilegio n'umugisha hamwe grande n'ihigwe estar con bidasanzwe ustedes en esta kubana namwe ocasión muri kano kanya para compartir con kugira ustedes ngo nsangire unos namwe momentos de umwanya compañerismo w'ikiyago alrededor tuyage de la palabra de Dios ku ijambo y su ry'Imana programa hamwe no ku mugambi wayo correspondiente uhwanye a este tiempo final. n'iki gihe ca nyuma. Para eso Ico gituma quiero leer dos ngomba escrituras. gusoma ivyanditswe bibiri Se encuentran en San Mateo capítulo biri 16 muri Matayo versos igice ca 1 al 16 4, umurongo wa mbere kugeza ku wa y kane, el libro de los hamwe Hechos no mu gitabo capítulos c'ivyakozwe 1 n'intumwa igice ca versos mbere 6 al umurongo 7. wa gatandatu n'uw'indwi. La primera dice Ica mbere kiravuga así en el libro de los kivuga Hechos kiti mu gitabo c'ivyakozwe n'intumwa capítulo igice ca mbere verso umurongo 6 wa gatandatu al 7 dice: n'uw'indwi haravuga ngo entonces nuko vamos a leer un poquito antes para que reka tenga el dusome cuadro claro duhereye imbere gato kugira ngo de ese tubitahure momento neza, preciso en el cual dutahure uyu Cristo habló mwanya estas palabras. uwo Kristo yavugiyemwo n'amajambo. Dice, vamos a Haravuga comenzar reka capítulo duhere 1 mu verso gice ca 1 mbere en umurongo wa adelante mbere hasta el 7 ukabandanya dice: kugeza ku w'indwi. en el Haravuga primer ngo tratado of ca gitabo ca Teófilo, mbere nanditse ga hablé Teofilo acerca we, de todas las cosas que kivuga Jesús ivyo comenzó a Yesu hacer yatanguye y a gukora enseñar no kwigisha hasta el byose día en que gushitsa fue ku munsi recibido arriba, yadugirijwe después mu de ijuru, haber dado mandamiento ahejeje por kugera el Espíritu intumwa muri Santo mpwemu a los yera apóstoles zimwe y había yatoranije, escogido, a quienes kandi amaze también, después de haber padecido, kubabazwa se presentó abiyereka vivo ari con muzima, muchas pruebas atanga indubitables, ibimenyetso byinshi, apareciéndoseles durante ababonekera 40 iminsi días 40 y hablándoles avuga acerca del reino iby'ubwami de Dios. bw'Imana. Y estando juntos, Maze akoranye les nabo mandó que no se fueran de arabihanikiririza Jerusalén, ngo ntibave i sino que Yerusalemu, esperasen la promesa del atariko Padre, murorera la isezerano cual rya les data dijo: iryo oísteis, mwanyumvanye. porque Juan Kuko Yohana ciertamente bautizó con yabatirisha agua, amazi, mas vosotros ariko seréis mweho bautizados mu minsi con el itari Espíritu myinshi Santo muzobatizwa na mpwemu dentro yera. de no muchos días. Entonces los Nuko que estaban bakoranye entonces los que se habían reunido nuko bakoranye le preguntaron baramubaza diciendo: bati Señor, mwami, ¿restaurarás tú el reino a iki Israel gihe nico en este ugira tiempo? ugarukane ingoma Y les y'Abisirayeli? dijo: Arabishura no os toca a vosotros ati si saber ibyanyu los tiempos kumenya o las sazones iminsi que el canke Padre ibihe puso data en su sola yashinze potestad. n'ububasha bwiwe wenyene. Los tiempos y las sazones que el Padre puso Iminsi canke ibihe data yashinze n'ububasha bwiwe wenyene. en San Mateo capítulo 1 No muri capítulo Matayo 16 verso igice ca 1 al 4 16 dice: umurongo wa mbere kugeza ku wa kane haravuga vinieron los ngo fariseos y los abafarisayo saduceos para n'abasadukayo tentarle, baraza y le pidieron barondera que ko les abereka mostrase ikimenyetso señal kiva del mu cielo. ijuru bamugeza. Mas él Nawe respondiendo arabishura les dijo: ati iyo bugorovye cuando anochece, ati iyo decís, bugorovye muravuga buen muti tiempo, buca haba porque el umuco, cielo kuko tiene ijuru revoles. ryirasiye. y por la mañana Mu mutwenzi hoy habrá muravuga muti hagira tempestad, hafurungane, porque tiene revoles kuko ijuru y el ryirasiye cielo kandi nublado. ryiraburaniwe. hipócritas, Mwandyarya que sabéis murazi distinguir kugenzura el aspecto del ijuru cielo, uko risa, mas las señales ariko de los ibimenyetso tiempos vy'ibihe no podéis. ntimuzi kubigenzura. La generación mala y adúltera Ab'iki gihe demanda kibi señal, pero c'ubumaka señal no barondera les será dada, ikimenyetso, sino kandi nta kimenyetso la señal del bazohabwa profeta atari Jonás. ikimenyetso ca Yona. y dejándolos Abasigaho se fue. arigira. Que Dios bendiga Ese nuestras Imana almas con su yihezagira ubugingo palabra, bwacu ikabuhezagiza nos ijambo alimente ryayo kandi idufungurire, nos nuko abre entendimiento para itwungura poderla ubwenge comprender y kugira ngo nuestro dushobore corazón kuritahura para hamwe poderla n'imitima yacu, comprender kugira ngo y dushobore recibirla ya kuritahura en lo kandi profundo de nuestra alma, turyakire ibwina mu bugingo y así bwacu, nuko bityo obtener esta revelación, turonke kuno guhishurirwa, esa fe kuno kwizera divina en kw'Imana mu bugingo en bwacu, el nombre eterno mu izina del rihoraho Señor Jesucristo. ry'umwami Yesu Kristo. Amén y Amen amén. kandi Pueden tomar amen. asiento si tienen la Murashobora bondad. gufata ivyicaro vyanyu. Nuestro tema en esta ocasión Ikigo es cacu mwa kano kanya ni el misterio ibanga de los tiempos ry'iminsi y sazones canke ibihe
bajo la potestad data del yashinze Padre. mu bubasha bwiwe. Los tiempos y sazones. Ibihe n'iminsi. Dios le ha establecido a los seres humanos Imana tiempos yarashiriyeho ikiremwa muntu ibihe y sazones, hamwe n'iminsi temporadas, bimara en igihe las gito, cuales ari byo las cosas que Dios ha prometido ibintu Imana realizar yasezeranye gukora realizadas. niho bikorerwa birakogwa. Vean San Murabe Pedro o San Petero Pablo, mutagatifu corrijo San Paulo Pablo, mutagatifu dukosore en Paulo el libro de los mutagatifu Hechos mu gitabo capítulo cy'ibyakozwe n'intumwa igice 17 ca cumi verso n'indwi umurongo 26 nos wa mirongo dice, ibiri na gatandatu aratubwira, vamos a ver, reka turabe. y de una sangre ha hecho Kandi todo yaremye el amahanga linaje de los yose hombres y'abantu para que habiten ibakuye sobre la mu faz, muntu umwe sobre ngo toda la faz basakaze de la n'isi tierra, yose. y les ha prefijado Yashinze ibihe el orden de los by'imyaka ko tiempos bikuranwa y los uko yageze, límites de su icira habitación, abantu imbibe z'aho para que baba busquen a Dios, kugira ngo barondere si es que en Imana, alguna manera ngo namba kumbure palpando bakabakabye puedan hallarle, boyibona, aunque ciertamente naho itari no kure está y'umuntu lejos de cada n'umwe uno, muri twebwe, aunque ciertamente no está kuko muri lejos yo de cada uno de naho nosotros, itari kure porque en y'umuntu él n'umwe muri vivimos, twebwe, kuko muri y nos yo movemos, ariho y tubeshejweho como tugenda algunos turi de n'ubugingo, nuestros nk'uko na propios bamwe poetas bo mu también han bigeneye dicho, porque indirimbo linaje banyu suyo bavuze bati son. kuko natwe turi urubyaro rwayo. Siendo pues Nuko rero linaje de ko Dios, turi urubyaro rw'Imana, debemos pensar ntidukwiye que la kwiyumvira divinidad, yuko Imana isa. siendo linaje de Dios, no Kuba turi urubyaro debemos rw'Imana, pensar que la ntidukwiye divinidad kwiyumvira sea yuko Imana isa semejante a oro, n'izahabu o canke plata, ifeza o piedra, canke amabuye, escultura de arte, ibyabajwe o de imaginación n'ubuhinga de n'ubwenge bw'abantu. Pero Dios, habiendo pasado Nuko por iyo alto los minsi tiempos y'ubutamenya de esta Imana ignorancia, ahora yarayirengagije, manda a todos los ariko hombres noneho en igera todo ko lugar abantu bose que se bari que se hose arrepientan, bihana, por cuanto ha establecido kuko un yashinze día en el cual umunsi juzgará al wo mundo gucira ku isi yose con amateka justicia y'ukuri, por izo yacisha aquel varón umuntu a quien yatoranije designó, kandi dando fe yahaye a todos bose con ikimenyamenya haberle c'ivyo levantado mu kumuzura de los muertos. imukuye mu bapfuye. Pero cuando oyeron lo de la resurrección de los maze muertos, bumvise ibyo unos se kuzuka mu burlaban bapfuye, y otros bamwe decían, barishinyira, ya abandi bati hablaremos acerca tuzoba de turumva esto ukundi otra vez. ibyo tubarira Así kuri dijeron ibyo. a San Nuko Pablo, babwiye mutagatifu Pawulo hariya Grecia, mu Bugiriki. mas algunos creyeron juntándose con él, entre los cuales estaba Ariko abagabo bamwe Dionisio bifatanya nawe barizera, muri bo umwe ni Dionisio wo mu Areopagita, wo mu una Bareyopago, mujer llamada kandi n'umugore Damaris, yitwa o Damari Damaris, canke Damaris y otros Damari con ellos y n'abandi otros con ellos. hamwe nabo. Ahora vean ustedes, Rero no todas las personas murabe creen. namwe, si abantu bose Cuando se predica la verdad bizera iyo de havuzwe Dios. ukuri kw'Imana. Y ahora Rero vean cómo San Pablo les murabe ingene muestra mutagatifu que Pawulo Dios les abereka ha ko Imana prefijado yari el tiempo, yaragenye a los seres igihe, humanos. igenera igihe Ha ibirimwo designado abantu, yari yarategekanije el tiempo. igihe. Y ahora Rero vean cómo mwumva ingene al Dios Imana prefijar el mu orden de kugena los tiempos y los límites urutonde rw'ibihe hamwe n'inzitizi z'aho abantu ha bagarukira kuba, establecido así yarashizeho bityo. Mwitegereze tiempos, ibihe, edades, ibihe by'ishengero, dispensaciones ibiringo, y diferentes temporadas hamwe n'ibihe o etapas bitandukanye en canke esas intambuko edades zitandukanye y en muri ivyo esas bihe no dispensaciones. muri ivyo biringo. Dios para mostrar Imana en una kugira forma ngo más sencilla yerekane mu buryo buciye este bugufi misterio de los tiempos iri banga y de las ry'ibihe sazones, hamwe tomó cosas que ibanga nosotros ry'iminsi conocemos, n'ibihe, yafashe ibintu twebwe dusanzwe tuzi el trigo nk'ingano y los hamwe árboles y así por el n'ibiti estilo, n'ibindi, y con kandi esta parte muri kino del gice ser humano de la c'ikiremwa siembra y de la muntu cosecha, kijanye no kubiba hamwe no Nos ha mostrado gusarura, que hay tiempo yaratweretse yuko hariho para igihe c'ivyo hay vyose. tiempo Hariho igihe para sembrar, co kubiba, hay tiempo para regar, para que hari igihe co kuvomera kugira ngo lo que se sembró ivyabibwe crezca, bikure,
Y hay tiempo hariho n'igihe para nacer el fruto, c'uko ivyabibwe ivyatewe bimera, el árbol o la plantación que se ha sembrado, igiti canke ibintu biba vyatewe, hanyuma hariho y luego hay tiempo umwanya para ese fruto. w'uko ivyo vyamwa vyera, hariho n'igihe co gusarurwa. Murabona yuko icamwa Pasa por diferentes etapas, kimaze kumera ku giti kiraca mu ntambuko zitandukanye, aho ico camwa kigenda kirakura, llega a su tamaño nuko kikagera mu ishusho yaco ibereye, kigakomera, kikera, hanyuma kigasarurwa. ahí está la ley de la siembra Aho hari icagezwe co kubiba no gusarura, kuko umuntu ico abiba segará, nico cosechar. Si azosarura, siembra maíz, azokwimbura. ¿qué va a cosechar? Mbega urimye ibigori uzokwimbura iki? Maíz. Uzokwimbura ibigori En una forma mu buryo multiplicada. bwigwije. O sea que Ni cuando ukuvuga se siembra un yuko grano de maíz, iyo urimye urutete rumwe rw'ikigori ntuzosarura urutete nyene rumwe rw'ikigori, uzosarura cierta cantidad. igitigiri runaka Tú a 60, nka 30, 50 canke 100. Ni con un ukuvuga grano de maíz, ku rutete rumwe rw'ikigori urashobora gusarura intete 30 o z'ibigori, puede cosechar canke 60 urashobora granos de gusarura maíz, intete 60 puede z'ibigori, cosechar 100 canke granos de maíz. ugasarura intete 100 z'ikigori. o puede ser N'akarorero, canke que esa birashoboka planta ko ico gitegwa que fue sembrada cabibwe no produzca nada. Todo kitama depende. n'ikintu na kimwe, byose bivana n'umurima cabibwemwo, ico urwo rubuto rwatewemwo. Si fue sembrada junto al camino, Namba rwabibwe iruhande y'inzira, inyoni se la llevan, se la comen. zirarurya, zirarutwara. Esos son aquellos Abo ni ba que bandi oyen la palabra bumva ijambo de Dios ry'Imana, y viene el diablo nuko sekibi akaza akarikura mu mitima yabo. luego los que son sembrados Hanyuma ababibwe nabo en pedregales. mu mabuye, Esos son aquellos abo ni ba bandi que no tienen raíz batagira imizi. y al escuchar la palabra, Mu kumva ijambo vean ustedes, la reciben con bitegereze gozo, baryakirana pero umunezero, por no tener raíz, ariko kubwo kutagira imizi no están arraigados ntabwo baba bashinze imizi, kuko en pedregales. mu mabuye Las raíces no pueden crecer. imizi ntishobora gukura. Esos son aquellos que Abo oyen la nibo palabra y rero con bumva gozo la ijambo reciben. bakaryakirana Pero umunezero. ¿qué sucede? Ariko bigenda gute Cuando viene la temporada iyo haje ibihe de la prueba por causa by'ibigeragezo, de la bakageragezwa palabra de Dios, kubw'ijambo ry'Imana, son de corta duración. bamara akanya gato. O sea, Ni ukuvuga se van baca bagenda. al venir la aflicción y la Iyo haje persecución. Dicen, umubabaro no gutotezwa, baravuga bati ariko jewe tener persecuciones sene y problemas y niteze pruebas, y aún kugira en mi propia casa, ibibazo no gutotezwa mis n'ibigeragezo, propios familiares me ndetse critican n'abo mu rugo iwanje, por haber creído en umuryango Cristo wanje como ukanegura kubwo nizeye Kristo nk'umukiza wanje. Nuko se aparta. bakitandukanya n'umwami. Luego encontramos Hanyuma turabona aquellos que son ba sembrados, bandi babibwa ¿dónde? hehe, Son sembrados ababibwe entre espinos. mu mahwa. Estos son Abo los que oyen la palabra. nibo bumva ijambo, ¿Y qué sucede? hanyuma bikagenda gute? Pero el afán de este siglo y el Ariko engaño de las riquezas ahogan la umwitwarariko palabra w'iby'isi y se n'uruhendo hace rw'ubutunzi infructuosa, bikanyuha o sea que iryo no lleva jambo akaba ikirumbirane. solamente Ni ukuvuga yuko atama ivyamwa, aba una gusa planta aba ahí de igiti, lujo, igiti co kwinezereza ngaho que la gusa. persona dice, Umuntu akavuga ati yo creo en Cristo, narizeye yo soy Kristo, un cristiano, ati ndi umukristo, pero no lleva el fruto que ariko debe llevar. ntiyama ivyamwa porque aterezwa siempre kwama, está kuko buri gihe ocupado. yama Es atakanya que afise. tengo por acá el negocio, Ati ngaha ndafise tengo que igikorwa atender. runaka ntegerezwa kwitwararika. Es que Ati nuko estoy muy ocupado mfise akazi y kenshi, tengo que estar haciendo esto, kandi lo ntegerezwa otro, kuba ndiko y ndakora esto ibi na por acá y lo biriya, otro por ibi allá. hariya n'ibi na No hariya, tengo ni tiempo ntagira n'umwanya umwanya asistir a las actividades wo kuja mu y para bikorane, trabajar en la obra no kugira ngo misionera, akore mu gihugu y c'ivugabutumwa para trabajar en el reino de mpuzamahanga, Dios, no kugira ngo en akore las mu bwami diferentes bw'Imana formas en mu que se buryo trabaja. butandukanye, Y no tengo ubwo tiempo ni bakoramo. siquiera Ntaba afise para n'umwanya sentarme mbere a leer la wo Biblia, kwicara kugira ngo asome a leer Bibiliya, los mensajes, asome a escuchar ubutumwa, los mensajes. yumva ubutumwa, Bueno, no yumviriza tiene tiempo ubutumwa. para nada porque Nuko todo el rero tiempo nta lo mwanya n'umwe dedicado afise, kuko umwanya a qué? wose yaweguriye gukora A los iki? espinos. Yaweguriye amahwa.
hamwe n'ibitovu aribyo ari iki los afanes de esta vida, umwitwarariko w'ubuzima hamwe n'ubutunzi de este tiempo bwo mwa kino gihe de esta vida, canke bw'ubuzima cuando Cristo ha dicho, mu gihe Kristo yavuze ati primeramente que mubanze murondere iki el reino de murondere Dios, ubwa mbere su ubwami justicia, bw'Imana no y las kuguruka demás kwayo cosas ibindi bintu serán navyo añadidas. Las demás cosas muzovyongerwa son las ibindi bintu añadiduras navyo ni de la vida. inyongera ziyongera ku buzima Ahora, rero no todo es negativo. si byose ari bibi Dice más, el que fue sembrado en buena tierra, este es el que oye haravuga y ngo entiende uwabibwe la palabra. mu ivu ryiza niwe yumva iryo jambo akaritahura bamwe bamwe bibaza yuko bidakenewe gutahura ijambo ariko ngaha havuze ko ivu ryiza indimiro nziza nabumva bagatahura Y ijambo lleva fruto bakama y ivyamwa produce a 100, nuko a bakama 60 ijana 60 y a 30. ndetse na 30 bityo bityo Ahora vean ustedes rero mwitegereze que namwe se requiere que la persona yuko entienda la bikenewe palabra yuko para umuntu ser atahura ijambo kugira esa ngo buena tierra. abe O uwo para mwino ser esa ndimiro buena tierra. nziza kugira ngo abe ino Los ndimiro demás, nziza abandi Encontramos que turana Cristo yuko nos dice Kristo que ellos atubwira entendieron la palabra. yuko bobo Solamente batatahura ellos ijambo creyeron, barizeye gusa ariko No habían entendido ntabwo bari batahuye la palabra. ijambo O sea, ni ukuvuga que ko son de los que nabo oyen la predicación del Evangelio mubumva y se kuvuga meten ubutumwa bakumva ubutumwa a la bwiza iglesia nuko bakaja mu ishengero y quieren ser cristianos bagashaka kuba abakristu y tratan bakagerageza de salvarse, pero kwikiza ariko la persona tiene que umuntu entender, ategereza gutahura ijambo porque de otra forma kuko bitagenze uko viene a pertenecer a uno de esos otros tres umuntu grupos anteriores. yocaba uwo mw'iyo migwi yindi itatu twavuze ngaho imbere ni ukuvuga ngo iyo yindi migwi itatu twavuze yo mw'uyu mugani wavuzwe waciwe n'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo rero mwumva ingene muri uno mugani ndetse no mu wundi mugani w'ugwafu n'uburo Kristo aratwereka el programa umugambi de siembra y cosecha, wo kubiba no y gusarura así él nos muestra uko niko rero we atwereka yuko tiempo, hariho igihe cyo kubiba tiempo de crecimiento igihe cyo y gukura tiempo hamwe n'igihe de cosecha. cyo gusarura y kandi así como en la agricultura hay esto, nk'uko mu burimyi hari ibyo en el programa divino umugambi w'Imana naho nyene hay esto también. ivyo birimwo En la escala birahari correspondiente, mu rwego al programa rujanye n'umugambi w'Imana y la palabra se siembra en el alma de las personas. kandi ijambo rirabibwa mu bugingo bw'abantu Tiene que crecer, kandi ritereza nacer, gukura crecer y llevar fruto. rikamera rigakura en rikama abundancia, ivyamwa vy'umusesekara desde lo uwo profundo muntu de uhereye su alma ibwina hacia mu bugingo bwiwe ukagera n'inyuma O sea que ni ukuvuga ko en alma, mu bugingo espíritu y mpemu cuerpo hamwe n'umubiri tiene que traer el fruto ategerezwa kwama ivyamwa bibereye y ahora rero así es para toda persona, uko niko biri ku muntu para wese toda nación ndetse no ku gihugu cose y para el mundo entero ndetse también. no ku isi yose nayo nyene Ahora hay rero hariho naciones, ibihugu hay hariho países, ibihugu continentes, hariho hay imigabane ciudades hariho ibisagara hay familias, hariho imiryango y hay también hariho kandi personas n'abantu como individuos, aho ni nk'umuntu w'igiti y hay ciwe también hariho kandi edades n'ibihe by'ishengero en donde aho esta ley de la siembra y iki cosecha cagezwe cyo kubiba no gusarura aho gishikirizwa rero ven ustedes también murabe kandi aquí en Hebreos nga mu capítulo Baheburayo 6, igice ca gatandatu donde el apóstol aho San Pablo nos intumwa muestra mutagatifu esto Pawulo atwereka ivyo en el capítulo mu gice 6 ca verso 7 gatandatu en umurongo adelante w'indwi dice, ukabandanya haravuga 7 ngo al 8 dice, indwi n'umunani haravuga ngo porque la tierra que bebe la indimiro lluvia zinyoye que muchas veces imvura cae yaziguye sobre ko ella, kenshi y iyo produce zimezemwo hierba provechosa ibirimwa a bikwiye aquellos por los abazirimiwe cuales es labrada, zironka umugisha recibe w'Imana bendición de Dios. Pero la que produce ariko iyo espinos zimezemwo y imikere abrojos n'ibitovu es reprobada, ziba está zisivye próxima ziba a ser zisigaje gatoya maldecida, zikavumwa y su fin iherezo es el ryazo ser ni uguturigwa Pero en cuanto vosotros, oh amados, ariko bo nkunda estamos naho persuadidos tuvuze de dutyo cosas mejores turazi ibyanyu y que tudakekeranya pertenecen yuko birusha a la ivyo kuba salvación, vyiza aunque hablamos kandi así. bizana n'agakiza
Ahora vean ustedes rero cómo mwitegereze namwe esto que ingene Pablo, ibi el Pawulo apóstol, habla intumwa avuze acerca de la ku lluvia que bijanye cae sobre la n'imvura tierra igwa ku y isi produce hierba nuko provechosa para los que siembran esa hierba ikameramwo o ese- ibirimwa esas bikwiye semillas. ivyatsi vyiza kuba barimye izo mbuto avuze yuko ibiri hafi guhezagirwa Eso n'Imana. Es tipifigura de los seres humanos donde se siembra Ivyo bishushanywa n'ibiremwa abantu mu biremwa abantu habibwa ijambo la ry'Imana. tierra Hanyuma indimiro nayo que produce espinos. indimiro imeramwo imikere, Esa tierra, iyo ndimiro dice San, mutagatifu Pawulo la aravuze tierra que produce espinos y ati abrojos indimiro imeramwo Esta imikere reprobada. n'ibitovu es iba reprobada yarasivye esa yarasivye iyo ndimiro iba yarasivye. ¿Y qué sucede con ella? Kandi bigenda gute kuri iyo Está ndimiro? próxima a ser maldecida. Ibisigaje gatoya ngo ivumwe kandi iherezo ryayo no guturigwa. Esto es así para Ivyo biruko personas. ku bantu, Esto es así para ivyo ciudades. biruko Esto es ku así para bisagara, naciones. ivyo biruko Esto es así ku para bihugu, continentes ivyo también. biruko no ku migabane. Ahora, Rero vean, murabe, cuando se trata de continentes, iyo havuzwe ku migabane, naciones ibihugu y ciudades, hamwe n'ibisagara, las que producen espinos y abrojos, vean ustedes, ivyamamwo están imikere produciendo n'ibitovu cizaña, biba biriko birama ugwafu aribo bana ba Sekibi. pero las naciones, pueblos Ariko y lenguas, ibihugu, amahanga n'indimi n'ibisagara países n'ibihugu que producen vyama buena simiente, imbuto nziza, vyama buen fruto, ivyamwa vyiza, que producen vyama buena hierba, que lleva ivyatsi fruto. vyiza, vyama imbuto. Esos son los territorios. Ivyo n'ibibanza Produce los hijos e hijas de Dios. ahava abahungu n'abakobwa b'Imana. Y ahora, Rero vean ustedes, mwitegereze namwe para el día postrero, ku munsi wa nyuma, así como hubo bendición en nk'uko cada habaye parte de la umugisha iglesia muri buri gentil, gihe c'ishengero en los ry'abanyamahanga territorios mu bibanza donde aho se efectúa el llamado habereye umuhamagaro hamwe no kwegeranywa kw'abatorijwe n'Imana biciye mu bukozi bwa mpwemu yera biciye mu ntumwa ya buri y gihe, donde se sembró esa palabra, ahabibwa iryo jambo nuko nació y produjo fruto. riramera ryama ivyamwa. Durante ese tiempo estuvo Muri la ico bendición gihe de Dios. hari hari umugisha w'Imana muri ico kibanza. Luego Hanyuma encontramos que turabona yuko han transcurrido las haheze 7 edades intambuko canke ibihendwi aho Kristo yamye yigaragaza, nuko ivyo bibanza vyamye vyama ivyamwa vyiza, no kuvuga ngo abahungu n'abakobwa b'Imana, nubwo kandi habaye uturere producía mal fruto, ahama ivyamwa bibi. Turabona que tuvieron la yuko bendición en el tiempo bagize en que umugisha eso estuvo mu sucediendo, en gihe el tiempo ubwo que ivyo estuvieron vyariko biraba, produciendo mu gihe aho bariko barama ivyamwa vyiza, bameramwo ivyatsi vyiza, abahungu n'abakobwa b'Imana. Luego Hanyuma Kristo se ha movido yariyunguruje del continente, ava ku mugabane, del continente yavuye ku mugabane europeo wo mu Burayi al continente aja ku mugabane americano. wa El Amerika, continente americano kandi umugabane consta wa de Amerika Norteamérica, ugizwe na Amerika ya ruguru, Centroamérica, Amerika yo Suramérica hagati, y el Amerika Caribe. y'epfo na Karayibe. Y estuvo manifestado en Norteamérica Yariko por yigaragariza medio muri del Amerika ya profeta ruguru mensajero biciye mu reverendo mvugishwa William ntumwa Revera William Branham, Branham, y estuvo kandi produciendo este territorio ico y kibanza cariko kirama abahungu n'abakobwa b'Imana mu bukozi bwa Kristo ubwo yakoreye muri marayika ntumwa w'indwi. Hanyuma yarimutse ava muri ico kibanza Kristo América Latina y el Caribe. aja muri Amerika Latine na Karayibe kugira Ahí sembrar su palabra. aho ahabibe ijambo ryiwe. El Nuko territorio latinoamericano y ikibanza caribeño, ca Amerika Latine na Karayibe came abahungu n'abakobwa b'Imana, para el cuerpo místico de umubiri Cristo, w'ibanga wa en Kristo edad mu gihe de la piedra angular. c'ibuye rikomeza ifuruka hamwe n'ikiringo c'ubwami. Y ahora, ¿cuál es el None territorio del ni ikihe tiempo presente? kibanza co muri iki gihe turimwo, ikibanza kiriko kiramamwo ivyamwa vyiza mu bwami bw'Imana, ikibanza na Amerika Latine na Karayibe, En donde está la bendición del cielo, ahari la umugisha wo bendición de Dios. mw'ijuru, umugisha w'Imana. Es tan grande la bendición de Kandi Dios umugisha que w'Imana todo el urakomeye territorio cane latinoamericano kuko ikibanza tiene cose ca Amerika Latine la givize oportunidad ihigwe de entrar al ryo glorioso kwinjira reino mu milenial nganje bwiza de y'imyaka nuestro igihumbi amado ni umukundwa Señor wacu Jesucristo. umwami Yesu Kristo. ¿Ven por qué? Mwabonye Porque impamvu nuko es el territorio ari ikibanza produciendo kiriko kirama fruto, ivyamwa que vyiza, está produciendo kiriko buena kirama ivyamwa vyiza, trigo, kiriko kimeramwo higos,
ibyatsi byiza, ingano, abahungu n'abakobwa b'Imana. Rero ibibanza byo ku yindi migabane mwitegereze namwe, turabona ko biri hafi kuvumwa no hafi guturirwa n'umuriro roho nyanganda mu ntambara ya gatatu y'isi. Kubera iki? Kuko ubu ntabwo biri kubirama ivyamwa by'ingano mw'ivyo bibanza, uretse gusa muri Amerika Latine na Karayibe. Kubw'ivyo rero Amerika Latine na Karayibe iri umugisha w'Imana, kandi iri hafi kuronka umugisha wo kwinjira mu nganje y'ubwiza y'imyaka 1000 ya Kristo. Kandi mu yandi majambo, ikibanza ca Amerika Latine na Karayibe nuko rero ntigifise isezerano canke urubanza rw'umuriro kugira ngo giturirwe, ahubwo gifise isezerano ry'umugisha w'Imana. Ariko ibindi bibanza byo aho hashikirijwe intambuko canke ibintu by'ishingiro by'abanyamahanga, kubera ko ngaho hatariko harama ivyamwa byo ku munsi wa nyuma, hari hafi kuvumwa no guturirwa. Ico ni ikintu kibabaje cyane, ariko n'ukuri. Kandi hariho igihe, hariho n'iminsi yo gushitswa k'urubanza rw'Imana byongeye. Rero mwumvige n'Imana yagenye, yashizeho iminsi n'ibihe kugira ngo iheze ikore umugambi wayo. Hariho ibihe n'iminsi, hariho ibiringo, kandi mu biringo harimo ibihe by'ishengero, ibihe n'iminsi. Rero ibihe hamwe n'iminsi by'umugambi w'Imana byashizweho n'Imana, buri gihe birafise ibimenyetso bibigaragaza, nuko bigashinga intahe yuko hageze ico gihe. Mwitegereze namwe, mu gihe c'ukurokogwa k'ubwoko bw'Abaheburayo, ndetse n'imbere yaho mu gihe c'umuvugishwa Nowa, aho Imana nyene ububasha bwose yari igiye guhonya ikiremwa muntu no mwuzure, habaye ikimenyetso gikomeye cyane. Mbega ico kimenyetso cari ikihe? Ukugaragara ko umuvugishwa w'ikiringo ku isi. Iyo hagaragaye umuvugishwa w'igihe canke w'ikiringo, aho haba hari ikimenyetso gikomeye cyane ko Imana ibirikiriye yereka ibiremwa abantu. Kukuza k'umuvugishwa ni ikimenyetso c'ukuri kidakwiye kwirengagizwa, arico kiba kiriko kirerekana igihe gishasha canke ikiringo gishasha, no kuvuga ngo intambuko shasha canke igihe gishasha c'umugambi w'Imana. Iyo ari intumwa y'igihe c'ishengero, mwitegereze namwe, ni ikimenyetso ko igihe kibanza kiba gishize ku iherezo, igishasha naco kiba kiriko kirasobekerana n'igihe cariko kirarangira. Kandi abantu baba bariko barahamagarirwa mu gihe gishasha, kandi aho haba hariho ugusobekerana. Kandi abantu bari bari muri ico gihe barahamagarwa kugira ngo bimukire mu gihe gishasha. N'intumwa y'ico gihe gishasha, uko niko kandi biri no ku kiringo naco nyene. Iyo Imana irungitse umuvugishwa w'ikiringo ku isi, ico kiba ari ikimenyetso kidasanzwe, ikimenyetso gikomeye ku biremwa abantu byose, atari kubw'ikibanza kimwe gusa, ahubwo kubw'abantu bose. Kuko ikiringo kiba kirimwo abantu bose, biremwa abantu byose. Rero iyo Imana irungitse umuvugishwa w'ikiringo, ni ikimenyetso c'Imana ku kiremwa muntu, kandi ntigikwiye kwirengagizwa. Ico kimenyetso kiba kirungitswe kivuye mu ijuru, kirungikiwe ibiremwa abantu. Mwumve ingene Kristo yabivuze abwira abo bantu hariya muri Matayo igice ca 16, yarababwiye
igihe bamusaba ikimenyetso cyo mu ijuru, aho hari ikimenyetso cyo mu ijuru gikomeye cyane. Ntawaduze mu ijuru atari wamanutse ava mu ijuru, niwe mwana w'umuntu uba mu ijuru. Aho hari ikimenyetso gikomeye cyane kivuye mu ijuru, kuza k'umwana w'umuntu, ukuza k'umukunzi wacu umwami Yesu Kristo, ukuza kwa Mesiya, ukuza k'umwami wa Isirayeli. Kandi Kristo yaravuze, mwitegereze, maze abafarisayo n'abasadukayo baraza kugira ngo bamupime, no kuvuga ngo ntibari baje kugira ngo bizere, bamusaba ko yobereka ikimenyetso kivuye mu ijuru. Nawe arabishura ati, iyo bugorovye muravuga muti buca haba umuco, kuko ijuru ryirasiye. Mutwenzi muravuga muti hagira hapfurungane, kuko ijuru ryirasiye kandi ryiraburaniwe. Mwange hajyamwe, murazi kugenzura ijuru ko risa, ariko ibimenyetso by'ibihe ntimuzi kubigenzura. Ni ingirakamaro cyane kugenzura ibimenyetso by'ibihe, kuko muri buri gihe, mu gihe caho Imana irarungika ikimenyetso c'ico gihe, ikimenyetso c'ico kiringo, canke ikimenyetso c'ico gihe c'ishengero, ari wari umuvugishwa ntumwa w'ico gihe canke w'ico kiringo. Kandi ivyo nivyo bimenyetso vy'ibihe, kuko buri gihe cose, buri gihe c'ishengero na buri kiringo kirafise umuvugishwa ntumwa uw'Imana iza igaragariyemwo muri mpwemu yera. Abiki gihe kibi barondera ikimenyetso, kandi nta kimenyetso bazohabwa atari ikimenyetso ca Yona, abasigaho arigira. Murabe ikimenyetso c'umuvugishwa nico kimenyetso bari guhabwa, kandi ikimenyetso c'umuvugishwa Yona, ikimenyetso c'umuvugishwa Yona, mwitegereze, cari ikimenyetso aho hari harigaragarije urupfu, uguhambwa hamwe n'umuzuko wa Kristo. Nk'uko Yona yamaze mu nda y'urufi, yahamaze iminsi 3 n'amajoro 3. Umwana w'umuntu nawe yari kumara mu nda y'isi iminsi 3. Ariko byari kugenda gute hanyuma y'ivyo? Yari kuzuka. Murabe ikimenyetso beretswe ngaho, ariko ntibanacizeye, kuko igihe Kristo yazuka, abasoda baragiye kumuhereza mukuru hamwe no ku bandi baherezi, barababwira bati yazutse Yesu. Baciye babaha amahera kugira ngo bakazibe banume, bavuge yuko arabigishwa ba Yesu Kristo, ko aribo bamutwaye igihe bari basinziriye. Mwitegereze namwe, ntibashatse kuzirikana ngo bamenye ikimenyetso yari yabahaye Kristo, ikimenyetso ca Yona, ikimenyetso c'umuvugishwa. Rero mwizuka rya Kristo, ukuzuka k'umwana w'umuntu, mwitegereze, ico kimenyetso cyariko kirashingirwa intahe, kandi ntibizeye ico kimenyetso, ntibizeye umuzuko wa Kristo, ntibizeye iminsi 3 yamaze yapfuye agendera abari bari hari ikuzimu, hanyuma aca muri paradizo, agendera abari bari muri paradizo, arazuka ku munsi ugira 3, no kuvuga ngo ku munsi w'Imana mu gatondo. Rero murabe ingene ibiremwa abantu bateba kwizera ikimenyetso cyo mu ijuru Imana ibaha. Murabe kandi igihe Kristo yapfuka, habaye ikimenyetso mu ijuru, ikimenyetso c'uko Mesiya umwami wa Isirayeli yari ari ku isi, yari yavukiye kuri uno mubumbe w'isi. Rero murabona ko ivyo bimenyetso vyaragenywe mu bihe runaka, hamwe no mu minsi runaka, mu bihe vy'ishengero hamwe no mu biringo. Ibihe vy'ibiringo vyo n'ingirakamaro cane. Hanyuma ibihe navyo, ibihe vy'ishengero byo mu ivyo biringo navyo nyene birakomeye.
kuko mu bihe bitandukanye hamwe no mu biringo bitandukanye Imana yamye irungika buri gihe umuvugishwa, kandi iki nico kimenyetso gikomeye cyane kikagaragara ku mubumbe w'isi hagati mu biremwa abantu. Byongeye kandi haragaragara n'ibimenyetso ku ijuru, kandi ibyo bimenyetso ku ijuru bishingira intahe yuko hageze igihe gishasha canke ikiringo gishasha, kandi ko byongeye hageze iherezo ry'igihe canke ikiringo cariko kiraba cari kibanjije. Rero murabona yuko mu gihe ca nyuma Kristo aratubwira mu gice cya 24:34-31 ubu ni ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizobonekera ku ijuru. Kino kimenyetso mwitegereze caragaragaye mu kwa kabiri tariki 28 mu 1933 kuva sizeri zo ku mugoroba ukabandanya, carafotowe hariya ku ijuru. Nuko hashikijwe ikimenyetso cy'umwana w'umuntu ku ijuru, kandi ico kimenyetso si abantu bose bakimenye nk'ikimenyetso cy'umwana w'umuntu ku ijuru, ikimenyetso c'iherezo ry'ibihe, ikimenyetso c'ukuza k'umwana w'umuntu cabonetse ku ijuru, kiriko kirashinga intahe, Imana ishinga intahe muri ico kimenyetso yuko hari hageze igihe ca nyuma. Twongeye ku kirangamisi imyaka yo gucegwa kiriko, turabona yuko mu mwaka w'1935 hariko hararangira umwaka w'1935 hariko hararangira ikihumbi ca gatandatu, kandi mu 1936 twariko twinjira mu kihumbi c'indwi. Rero mwumva igene byongeye iyo hagaragaye ikimenyetso, igihe hagaragara ikimenyetso cyo kuza kwa mbere kwa Kristo ku ijuru, inyenyeri yitwa inyenyeri y'i Betelehemu, imwe amajusi babona bagakurikira, turabona ko yagaragaye hagati y'imyaka 4 n'imyaka 7 imbere yuko hatangura ikihumbi ca gatanu. Imbere yuko hatangura ikihumbi ca mbere, arico kihumbi ca mbere mu misi ya nyuma, kuko imisi ya nyuma imbere y'Imana ni 3. Kuberemwa abantu ni ikihumbi ca gatanu, ikihumbi ca gatandatu n'ikihumbi c'indwi. Rero mwumva ingene hagati y'imyaka 3 n'imyaka 7 imbere yuko hatangura ikihumbi ca gatanu, hagatangura bityo imisi ya nyuma, hagaragaye ku ijuru ikimenyetso gikomeye cyane, arico abamajusi babonye, barakimenya ico kimenyetso nk'ikimenyetso c'ukuza k'umwana w'umuntu hagati mu ihanga ry'Abaheburayo. Baragiye baca baja kurondera Mesiya, umwana w'umuntu, kandi baramubonye. Bo baramenye ico casobanura ico kimenyetso ku ijuru, kandi bararondeye insiguro isobanura ico kimenyetso, bakirondeye ku isi cashikijwe mu mubiri w'umuntu. Kandi mwumva ingene imyaka nk'ibiri canke nk'itatu imbere yuko harangira ikihumbi ca gatandatu, aho n'igihe twokongera ku kirangamisi imyaka gucegwa ikiriko, kandi bitigiri birahuye n'ukuri. Mwitegereze ingene imbere yuko atangura ikihumbi c'indwi, uwanyuma mu misi ya nyuma imbere y'Imana kw'ijuru hagaragaye ikimenyetso c'umwana w'umuntu. Rero buri muntu wese yashobora kuvuga ati, ariko ico ni ikintu giciye bugufi kugira ngo kibe ikimenyetso c'umwana w'umuntu ku ijuru. Inyenyeri y'i Betelehemu cabaye ikimenyetso cyo kuza kwa mbere k'umwana w'umuntu,
naco nyene cari coroshe Y ni siquiera kandi fotos de ella. nta nubwo dufise amafoto yacu Solamente tenemos dufise la gusa historia. inkuru kahise kukugaragara kw'iyo nyenyeri mw'ijuru kw'ijuru. ¿Y creen ustedes que kandi muribaza yuko mwebwe ico cabaye ikimenyetso c'uko mesiya yari ari kw'isi? Neza cane. pero todo el mundo no lo cree? ariko abantu bose En el ntibavyizeye tiempo en que se mu cumplió. gihe igihe ico kimenyetso cashitswa. Rero ¿Qué misterio contiene mbega esta nirihe nube? banga riri mw'iki gicu? En esa nube Muri iki gicu hay harimwo 8 ángeles de Dios. abamarayika 8 b'Imana, Están los 7 mensajeros de harimwo las 7 abamarayika de la ndwi iglesia b'ibihendo by'ishengero gentil, ry'abanyamahanga, y está el ángel que harimwo representa n'amarayika el yaratandukanye n'abandi. Jesucristo, el Hijo del Yesu Hombre. Kristo umwana ahí w'umuntu en su cuerpo teofánico, hariya mu mubiri wa Teofaniya, para en el día postrero kugira ngo ku munsi wa estar nyuma manifestado en la tierra en carne humana, azokwigaragarize ku isi umubiri w'umuntu viendo el ashitsa misterio del día postrero. ubukozi bwo ku munsi wa nyuma. Nuko Esa aparición uko kugaragara del Hijo del Hombre allá k'umwana w'umuntu en esa nube, hariya envuelto en muri esa kirya nube, gicu, yambaye kirya gicu, es el cumplimiento de lo que fue dicho no aquí. gushitswa kw'ivyavuzwe hano. Dice entonces Haravuga aparecerá la ngo señal buri del ikimenyetso Hijo del c'umwana Hombre en w'umuntu el cielo, kizobonekera y kw'ijuru, entonces se lamentarán todas las niho tribus amoko de la yose yo tierra, mw'isi y azoboroga, verán bazobona al Hijo del Hombre umwana w'umuntu viniendo sobre aje las mu nubes bicu del vyo cielo kw'ijuru con poder ari y n'ububasha gran gloria. n'ubwiza bwinshi. Y en San Lucas dice No muri Luka que haravuga vendrá yuko en una azoza ari mu gicu nube. Y kimwe. ahora Rero San Marcos también nos dice muri que Mariko vendrá naho haratubwira en las yuko nubes, azoza el ari Hijo mu del bicu umwana Hombre. w'umuntu. Y en Apocalipsis Mu capítulo vyeshuriwe 1 Yohana y igice ca mbere Apocalipsis naho capítulo 10, ivyeshuwe no mu vyeshuwe igice encontramos c'icumi viviendo turamubona aje en las nubes. mu bicu. Vean ustedes, Mwitegereze Apocalipsis mu capítulo vyeshuwe 1 igice ca versos, mbere vamos a ver umurongo aquí. ka turabe hano verso 7 dice, ella umurongo que w'indwi viene con haravuga las ngo nubes, y iharazana todo ojo le n'ibicu verá. kandi ijisho ryose Y los que rizomwibonera le traspasaron, y n'abamucumise todos los días de la bazomubona tierra kandi amoko harán yose yo mu isi lamentación azoborogeshwa nawe. Sí. Niko biri, amen. Y luego Apocalipsis capítulo Hanyuma mu 10 vyeshuwe igice c'icumi dice haravuga hati, vi descender del cielo mbona a umumarayika un wundi ángel w'inkomezi fuerte, amanuka ava mw'ijuru envuelto en una nube, yambaye igicu, con el arco no mu iris mutwe yari yambaye sobre umunywa su w'amazi, cabeza. Y su rostro mu maso era como el hiwe sol, hasa y sus n'izuba, pies amaguru como yiwe columnas de asa fuego. n'inkingi z'umuriro. Tenía en su mano Yari afise mu un minwe librito abierto, agatabo y kazinguruye, puso su pie derecho ashinga sobre el ikirenge mar, c'iburyo ku y el kiyaga, izquierdo sobre la ic'ibumoso tierra, agishinga y imusozi, clamó a gran voz, asemera n'ijwi como rirenga ruge un león, nk'uko intambwe y yivuga, cuando hubo clamado, asemereye 7 truenos imituragaro ndwi emitieron su voz. ituragara amajwi yayo. ¿Ven cómo Murabe ingene la escritura da ivyanditswe testimonio de la venida del Hijo del birashingira intaho kuza k'umwana Hombre? Y w'umuntu, aparece la señal del Hijo kandi del Hombre hagaragara en el cielo, ikimenyetso c'umwana y w'umuntu aparece el Hijo kw'ijuru, del Hombre en el hakagaragara cielo, umwana w'umuntu kw'ijuru envuelto en una nube. yambaye igicu. También el profeta Daniel Ndetse n'umuvugishwa Daniyeli tuvo la revelación yaragize guhishurirwa de la venida del Hijo del Hombre ko kuza k'umwana w'umuntu en las nubes. mu bicu, Y él lo vio kandi we en visión. yabibonye mw'iyerekwa. Dice, Haravuga capítulo mu 7, gice versos c'indwi murongo 13 en adelante, cumi 13 na al gatatu 14, kabanda dice, cumi na gatatu miraba no yo cumi na en la kane haravuga visión de la ngo noche, kandi mu vyaneretswe y aquí mw'ijoro con las nubes del nagize cielo ntya mbona venía haje uno usa como n'umwana un w'umuntu hijo del hombre, azananye uno como un n'ibicu, hijo de hombre, azananye que vino n'ibicu hasta el vyo anciano de kw'ijuru, Días, aza y kuri le wa hicieron wundi wa acercarse mbere delante na de mbere baramushikiriza, y le fue dado aca ahabwa dominio, inganji gloria n'icubahiro y reino, para n'ubwami, que todos los kugira ngo pueblos, amoko yose naciones y n'amahanga lenguas n'abavuga le indimi zitari sirvieran. zimwe Su bamusabe. dominio Ingoma es yiwe dominio ni ingoma eterno, itazovaho, que nunca kandi ubwami pasará, bwiwe y ni su ubwami reino uno ni que no ubwami será destruido. butazohangura. Ahora hemos visto Rero turumvise la señal del Hijo del Hombre en el ikimenyetso cielo, c'umwana w'umuntu kw'ijuru, en donde aho estaban allí en esa nube, muri ico gicu, en esa nube formada muri ico gicu cari cakozwe por ángeles, n'abamarayika, estaban allí los 7 mensajeros hari de las abamarayika 7 ndwi ntumwa tribus b'ibintu del by'ishengero ry'abanyamahanga, y el ángel que era muy hamwe diferente de los n'amarayika demás. yaratandukanye El n'abandi, Hijo del Hombre, umwana w'umuntu, el ángel del pacto, marayika w'isezerano Jesucristo, Yesu Kristo en su cuerpo mu teofánico. mubiri wiwe wa Teofaniya. Así como estos kandi 7 ángeles de nk'uko las 7 bano tribus bamarayika fueron ndwi ku bihano manifestados by'ishengero en la bagaragaye tierra ku humana isi para tener bari mu sus mubiri w'umuntu ministerios, kugira ngo bagire ubukozi bwabo, el Hijo del Hombre Jesucristo, umwana w'umuntu Yesu Kristo el nawe ángel fuerte, marayika w'inkomezi, el ángel que era muy diferente de marayika los demás, yaratandukanye estaba en esa n'abandi, nube, yari ari muri ico gicu, con sus alas extendidas, amababa yiwe que ashanje, formaba kandi la peluca yari blanca. yashushanije inkofero yera canke perike yera y'umwami. Cuando tornamos esta foto, Igihe duhindukije ino foto
hacia la derecha, tuyerekeza iburyo encontramos que tubona forma yuko ica el ishushanya rostro del Señor. mu maso h'umwami. Y la barba es formada por ubwanwa el buca mensajero kugwa de las n'abamarayika siete n'intumwa y'ibihindwe edades, y el cabello by'ishengero. blanco es formado umushatsi por wera el nawo ángel uca que era kugwa muy na marayika diferente de los aratandukanye demás, el n'abandi cual aparece aquí. ari wagaragara hano Hola. ariko Y araguruka. ahora, rero vean ustedes cómo mwitegereze para namwe formarse ingene la kugira barba ngo del Señor, ubwanwa bw'umwami bukogwe representada aquí en este bushushanijwe mundo, ngaha muri pues, iki gicu. nuko rero el cuerpo del Señor umubiri w'umwami vean ustedes, y el mwitegereze rostro namwe aquí del hamwe Señor n'inyonga z'umwami hano mostrado, zerekanwa hano encontramos que está tubona mostrado o yuko formado por zari zerekanwe canke zacapuwe n'abamarayika b'umwami Yesu y por Kristo este ángel que era hamwe muy n'uno diferente. mumarayika yaratandukanye n'abandi. Y para ser formado, kandi vean kugira ngo ustedes, zicapugwe allí kugira ngo zikogwe estuvieron presentes mwitegereze namwe esos aho ángeles. hari abo bamarayika. kandi durante el ministerio de estos ángeles, mu bukozi bw'abamarayika formando, hagiye o se haracapugwa fue viendo al hagiye figura harashitswa ishusho n'ingero del rostro del Señor, de la y'inyonga barba del z'umwami, Señor, ubwanwa y para el día bw'umwami. posterior con la manifestación ku munsi del wa nyuma ángel que naho era mu diferente kugaragara de los kwa demás, marayika aratandukanye n'abandi cumple el tipo y figura harashitswa del cabello ishusho blanco n'ingero del y'umushatsi Señor wera w'umwami Jesucristo. Yesu Kristo. Por eso es que también, icyo gituma kandi byongeye los mwitegereze abaheburayo ¿saben lo que están esperando? mwamuzi icyo barindiriye. La venida del Mesías. barindiriye ukuza kwa Mesiya Y están esperando al kandi Mesías barindiriye que Mesiya aparezca. agaragara Y están esperando que venga kandi barindiriye con ko el cabello blanco. aza afise umushatsi Este wera. ahí, nuko ngaha en Daniel dice muri Daniyeli havuga que viene uno yuko como haza un hijo del hombre, ubusa con n'umwana w'umuntu el cabello blanco. afise umushatsi wera. Viene el anciano de días. aza kuri wa wundi wa mbere na mbere ngaho. Y sin embargo, ariko yamara el cabello blanco umushatsi wera ahí aho no significa ntushushanya edad o imyaka vejez, canke sino ubusaza, experiencia ahubwo n'ubunararibonye, sabiduría, ubwenge. y kandi representa umushatsi wera a ushushanya Cristo Kristo con la experiencia afise y sabiduría ubunararibonye n'ubwenge necesaria bukenewe para juzgar kugira ngo ace como urubanza juez de toda la tierra nk'umucamanza wo ku a isi todos los yose, seres humanos y a todos. acira urubanza ibiremwa abantu byose hamwe n'amahanga yose. Ahora rero podemos ver turashobora las kubona promesas amasezerano correspondientes al día ajanye posterior y n'umunsi cómo wa nyuma estas n'ingene promesas ayo masezerano serían cumplidas. azoshitswa. Vean el cabello blanco del murabe Señor. umushatsi wera w'umwami Es la manifestación no kugaragara del ángel que era muy kwa diferente marayika aratandukanye n'abandi aje umubiri w'umuntu agaragaye ku munsi wa nyuma ashitsa ishusho n'ingero y'umushatsi wera w'umwami. así como la barba, nk'uko la ubwanwa forma, nabwo los 7 ángeles bukorwa mensajeros. n'abamarayika O sea que ndw'intumwa. durante ni ukuvuga yuko la manifestación de mu estos kugaragara 7 kw'abamarayika mensajeros ndw'intumwa se cumplió el hashikijwe figura ishusho de la n'ingero barba y'ubwanwa del Señor. bw'umwami. Bueno, ni byiza hemos visto turabonye que para el cumplimiento de yuko mu estos tipos y gushitswa figuras kw'ibishushanyo n'ibigereranyo hubo habaye tiempo, iminsi n'ibihe, hubo habaye dispensación y ibiringo, habaye ikiringo hamwe n'ibihe hubo el by'ishengero. tiempo de la dispensación harabayeho correspondiente igihe cy'ikiringo a las 7 nyaco kijanye las 7 edades de la iglesia n'ibihendwe by'ishengero y ry'abanyamahanga. hubo la sazón harabayeho siete n'iminsi edades y'ibihendwe de la iglesia by'ishengero La ry'abanyamahanga, ibihe cada edad. bya buri gihe cy'ishengero. Y para cada temporada kandi buri gihe cose Dios envió imana yararungitse un mensajero. intumwa. Toda sazón y Buri- tiempo tiene un mensajero buri gihe cose Parte de Dios. kirafise intumwa ivuye ku y el mana. ver kandi mu kubona que recibir el no mensajero kwakira intumwa, recibe el pueblo, abantu bakira baronka ubumenyi el tiempo y la sazón bw'igihe hamwe en que se n'iminsi está viviendo baba en el ariko programa divino barabamwo umugambi w'imana para poder caminar kugira ngo bashobore kugendera en el programa divino umugambi w'imana correspondiente uhwanye a ese tiempo n'ico gihe y a esa temporada hamwe o n'ako sazón. gahe canke iyo minsi. Porque el que recibe profeta kuko en nombre uwakira del umuvugishwa mu izina ry'umuvugishwa de profeta recibe. ahabwa impera Viene a nk'iyo ser amigo muvugishwa, del mensajero, aca aba de ese inshuti profeta, y'uwo muvugishwa, y viene a uwo recibir muvugishwa iyo ntumwa, el conocimiento kandi de aca todo aronka lo ubumenyi correspondiente umugambi w'imana wose a ese uhwanye tiempo, n'ico gihe. el cual viene dando a conocer ese ari ubwo bumenyi mensajero. buba bariko buratangwa n'iyo ntumwa, Porque no hará nada del Señor kuko Jehová, umwami uhoraho sin ntaco que azokora antes revele atabanje sus kwibira secretos akabanga a sus siervos abasavye biwe los profetas. avugisha. Y kandi
viene el pueblo que lo abantu recibe bamwakira a tener alimentos baraheza espiritual bakaronka para el imfungurwa alma, z'uburyo bw'impwemu z'ubugingo que es tan importante y que es arizo lo ngirakamaro más cyane importante kandi que un hombre nico kintu gikomeye necesita cyane umuntu akeneye para poder vivir kugira ngo ashobore kubaho y no morir espiritualmente ntapfe mu buryo bw'impwemu mu gihe que le toca yemerewe kubamwo en el tiempo mu gihe y la sazón hamwe no mu minsi del programa de Dios. y'umugambi w'Imana. Hemos visto Turumvise que hay señales yuko hari ibimenyetso tanto en el cielo haba ku ijuru como también en la tierra. ndetse no Cuando ku Dios isi. envía el Iyo mensajero, Imana irungitse intumwa encontramos que Dios ha dado tubona testimonio yuko en el cielo, Imana ishingira intaye ku ijuru yuko iyo ntumwa está en la tierra. yuko iri ku isi Y kandi la señal en la tierra, ikimenyetso ku ya no en el isi cielo sino en la tierra, atari ku ijuru es ahubwo el ku isi mensajero ni intumwa Dios enviado. Imana irungitse ni intumwa Imana iba yarungitse. La presencia de un profeta de Ukugaragara Dios para k'umuvugishwa una w'Imana dispensación mu gihe canke mu kiringo es la señal ni de Dios ikimenyetso en c'Imana este planeta Tierra. kuri uno mubumbe w'isi, Una señal verdadera ikimenyetso que c'ukuri no deben dejar pasar por alto kidakwiye los seres humanos que kidakwiye viven kwirengagizwa en esta tierra. n'ibiremwa abantu babayeho kuri uno mubumbe w'isi. Se requiere que las personas conozcan Birakenewe el yuko tiempo abantu bamenya y la sazón, ibihe n'iminsi canke temporada uduhe o edad canke ibihe que les ha vy'icengero, tocado vivir ibihe bemerewe en kubamwo la tierra. ku isi, En el tiempo y mu temporada, gihe no mu gahe k'umugambi w'Imana, porque la persona que no kuko umuntu conoce y atazi reconoce esa temporada, atamenya ico gihe, esa sazón iyo minsi y ese tiempo, n'ico gihe no puede recibir ntashobora las kwakira bendiciones de Dios, imigisha y'Imana, ahubwo que recibe el aronka juicio de Dios. urubanza rw'Imana. Vean ustedes que el pueblo hebreo Muna yuko ubwoko bw'Aheburayo no había podido entender ntibwari bwashoboye gutahura las señales de los ibimenyetso by'ibihe, no había podido entender la ntibarashoboye presencia gutahura ukugaragara kwa Yohana Umubatizi ku isi como una señal nk'ikimenyetso que la dispensación de la ley cerekana yuko había ikiringo llegado a su final cy'ibyagezwe con el cyari cyashitse ku mensajero iherezo, final de la ley, hamwe que fue n'ubutumwa bwa nyuma n'intumwa ya nyuma yo mu byagezwe ari we yabaye Yohana Umubatizi, kuko abavugishwa profetizaron bavugishijwe kugeza kuri Yohana, ni ukuvuga ngo ibyagezwe hamwe n'abavugishwa bashitse kuri Yohana. allí estaba Aho esa señal niho hari ico kimenyetso, Yohana Umubatizi. y luego apareció Jesús Hanyuma hagaragaye Yesu como la señal nk'ikimenyetso confirmando que ashingira intahe yuko rurya runganwe na kijya kiringo cari cashitse ku iherezo, kandi yerekana que una nueva yuko dispensación ikiringo gishasha estaba entrelazándose cariko con la kirasobekerana dispensación de la ley. n'ikiringo ¿Qué c'ivyagezwe. dispensación estaba Mbega entrelazándose? ni ikihe kiringo cariko kirasobekerana n'ikindi? Ni ikiringo c'ubuntu, kuko aho hari intumwa De la dispensación de y'ikiringo la gracia, c'ubuntu, nuestro amado umukundwa wacu Señor umwami Jesucristo. Yesu Kristo. No dijo Mbega ntiyavuze Dios por medio del Imana profeta biciye mu Isaías en el mvugishwa capítulo 7, Isaya verso 14, mu gice c'indwi 14 el ati mismo Señor, ehe os dará umwami señal. ubwiwe agira abihera ikimenyamenya, ikimenyetso La Virgen inkumi concebirá izosama y inda dará a luz un ibyare umwana w'umuhungu, hijo, y se llamará su nombre kandi azokwitwa Emmanuel, que Imanuweli, traducido naryo risobanurwa Dios ngo con nosotros. Imana iri kumwe natwe. Y luego cuando Hanyuma igihe iba a tener ese niño, yari agiye kuronka uwo mwana, esa virgen iyo nkumi apareció el arcángel Gabriel hagaragaye umumarayika mukuru Gaburiyeli yiyereka inkumi Mariya, y le dio a conocer la promesa. nuko amumenyesha isezerano, aramubwira yuko we biciye muri we ko hazoza uwo mwana. Y cuando la virgen concibió Kandi igihe y dio a inkumi luz a yasama ese inda niño, allí estaba la señal. ikibaruka uwo mwana, aho hari ca kimenyetso Imana yari yavuze yuko izoha ubwoko bw'Aheburayo. Esa señal Ico la kimenyetso pasaron por alto. No ntibakimenye, reconocieron el tiempo ntibamenye igihe hamwe n'iminsi, en que estaban ellos viviendo iminsi bariko barabamwo umugambi w'Imana cuando Jesucristo estaba igihe allí Yesu en la Kristo tierra. yari ari hariya ku Y por isi, no conocer el tiempo kandi kubwo kutamenya igihe de esa visitación divina cyo kugenderwa n'Imana mu mubiri w'umuntu nk'ikimenyetso de que se estaba viviendo en el cy'uko tiempo de una bariko barabaho dispensación mu gihe que c'ikiringo estaba gishasha comenzando. cyariko ¿Qué kiratangura, sucedió? byagenze gute? Que lo diga
navyivugire umukondo wacu mwami Yesu Kristo ngaha muri Luka igice ca 19 umurongo wa 41 kugeza ku 44 igihe Yesu Kristo yari mu nzira aje Yerusalemu igihe yaragiye kwinjira yanesheje imbere yo gushika Yerusalemu avuga ati ashitse hafi abona igisagara arakiririra aravuga ati uyu munsi iyo umenya ivy'amahoro ariko none bihishijwe amaso yawe kuko iminsi izokuzako aho abansi bawe bazokurundira ikirundo c'ivu kigukikije nabo ubwabo bakagukikiza bakakugariza impande zose bagahekana n'abana bawe bo muri wewe kubera iki ivyo byose vyari kuba hari i Yerusalemu kubera iki vyari kuba aravuga ngo kuko utamenye igihe wagenderewemwo ntabwo bamenye igihe hamwe n'iminsi yo kuza kwa mbere kwa Kristo kuza kwa Mesiya no kuza kwa mwami wa Isirayeli mu mubiri w'umuntu muri Yesu w'i Nazareti umubaji w'i Nazareti byashikijwe mu buryo buciye bugufi mu mubiri w'inyama uciye bugufi kugeza ubwo batashoboye kubona iki kimenyetso kigaragaye ku isi ikimenyetso c'umwana w'inkumi wabyawe n'inkumi Mariya kandi kubwo kutamenya iki kimenyetso kubwo kutamenya umunsi igihe no kubwo kutamenya ukugenderwa n'Imana muri ico gihe aribyo vyerekana kuza kwa mbere kwa Kristo ariko kwari kuza kw'Imana nyene ububasha bwose Imana y'Aburahamu na Isaka na Yakobo Imana nyene ububasha bwose aribo nyene marayika w'Uhoraho agaragariye mu mubiri w'umuntu muri w'inyama witwa Yesu murabe namwe kubwo kutamenya ukugenderwa na marayika w'Uhoraho kubwo kutamenya kuza kwa marayika w'Uhoraho Imana mu mubiri w'umuntu Yerusalemu yari gusamburwa harimwo n'ingoro y'ubwoko bw'Aheburayo kubera iki kubera ko batamenye igihe cyo kugendererwamwo n'Imana ntibakimenye kandi ico cari co gihe muri ico gihe ubwo Yesu Kristo yagira ubukozi bwiwe mu bwoko bw'Aheburayo kw'iherezo agapfa ku musaraba Kaluvariyo cari co gihe hamwe n'iminsi y'iyinga rya 70 igice ca mbere c'iyinga rya 70 ariyo yari imyaka ya mbere 3 n'igice kandi yari n'intango y'ikiringo gishasha kiriko kirabisikanya canke gisobekerana n'ikiringo c'ivyagezwe ico cari co gihe vyongeye c'igihe gishasha igihe c'ishengero igihe c'ibiriko bizifuruka c'ico gihe ahari hari ibuye rikomeze mfuruka Yesu Kristo ibuye abubatsi bagaye kandi kubera ko ngaho hari ibuye rikomeze mfuruka Yesu Kristo Mesiya kuko igihe n'igihe c'ibiriko bizifuruka igihe cyo kuza k'umwami ukuza kw'ibuye abubatsi ibagaye bo ntibamenye iminsi hamwe n'ibihe ntabwo bamenye ikiringo c'ubuntu cyariko kiratangura cyariko kirasobekerana n'ikiringo c'ivyagezwe kandi ntibanamenye n'iminsi bihe igihe c'ibiriko bizifuruka cyariko kigaragarira ngaho ico gihe canke ako gahe ico gihe c'ibiriko bizifuruka aho hariko harashitswa ukuza k'umwana w'umuntu kuza kwa Mesiya ukuza k'umwami wa Isirayeli nk'umwagazi w'intama w'Imana kugira ngo ukure ibyaha vy'abari mw'isi rero murabe ingene ari vy'agaciro kadasanzwe kumenya ibihe n'iminsi biri mu bubasha bw'Imana nuko ivyo bihe bigaheza bikagaragara hamwe ivyo bihe niyo minsi ivyo bihe vy'ishengero bigaheza bikagaragara mu ntambuko y'Imana ihuye n'ico gihe hamwe n'iyo minsi canke ako gahe rero
hemos visto lo que ha sucedido en turumvise el pasado. ibyabaye muri kahise Y hemos visto que kandi twumvise ko la mayoría de las personas que viven en el planeta abantu benshi mu babayeho ngaha ku isi ntibigeze banaca n'ikanda ikintu cyabaye mu mugambi w'Imana, ariko buri gihe hamwe hari umugwi w'abantu ari nabo baronka guhishirirwa n'Imana bagakangukira ukuri kw'igihe hamwe n'iminsi, igihe hamwe n'iminsi, igihe hamwe n'igihe c'ishengero baba bariko barabamwo, nuko la señal. bagaheza bakakira ikimenyetso kigaragariye ku isi ariyo yabaye intumwa y'ico gihe. Kandi mu yandi majambo barose ubumenyi bw'umugambi w'Imana w'ico gihe, binjira mu mugambi w'Imana, baronka inyungu umugambi w'Imana wabaha muri ico gihe, kandi bazoronka n'inyungu umugambi w'Imana w'ico gihe uzobaha mu bihe bidashira, arizo nyungu z'ubugingo budashira. Rero mbega kuri twebweho gute? Ni ikihe gihe hamwe n'iminsi ihuye na kino gihe twebwe turiko turabamwo? Iki ni igihe c'ikiringo c'ubwami kiriko kirasobekerana n'ikiringo c'ubuntu, kandi iki nico gihe, igihe cibuye rikomeza ifuruka. Iki nico gihe cibuye rikomeza ifuruka, kandi ikimenyetso mw'ijuru caramaze kuboneka. Ubu rero ibiremwa abantu baramukiwe kubona ikimenyetso kigaragara ngaha ku isi, atari kw'ijuru, ngaha ku isi. Babone n'ubukozi bwa marayika yaratandukanye n'abandi buriko buragaragarira ku isi biciye muri marayika wiwe ntumwa, biciye mu ntumwa y'igihe cy'uburiko cy'imfuruka muri ikiringo c'ubwami, ari we muvugishwa w'ikiringo c'ubwami, ari nawe muri we Yesu Kristo umwana w'umuntu, marayika w'isezerano, marayika w'uhoraho. Marayika yaratandukanye n'abandi, umwe yari hariya mwa ca gicu cari cakozwe n'abamarayika ku munsi wa nyuma ngaha muri iki gihe cacu. We uno mumarayika kugaragarira ngaha ku isi mu mubiri w'umuntu, muri marayika wiwe ntumwa, umuvugishwa ntumwa wiwe, mwitegereze nk'ikimenyetso c'iherezo ry'ibihe, c'iherezo ry'ikiringo c'ubuntu, hamwe n'iherezo ry'ikiringo igihe c'indwi c'ishengero ry'abanyamahanga, n'iherezo nk'ikimenyetso c'iherezo ry'ubwami bw'abanyamahanga nabwo nyene. Ikimenyetso k'ubwami bw'abanyamahanga bwageze ku iherezo mu gihe ca nyuma, mu ntambako ya nyuma, ni ukuza kw'iribuye ridasituwe n'amaboko, no kuza kwa marayika yaratandukanye n'abandi agaragariye mu mubiri w'umuntu, muri marayika w'umwami Yesu Kristo, ariko aratumenyesha bino bintu byose bitereza kubaho vuba, nk'uko Kristo yabisezeranye mu Vyeshuwe igice ca 4 umurongo wa mbere, aho yatubwiye ngo duguze hano. Mbega ntitugiye kudugira ni mu gihe cy'uburiko kuruka, ndakwereke ibintu bitegerezwa kubaho hanyuma y'ibi, hanyuma y'ibihe, hanyuma iyo byamaze kuba mu ntambuko canke mu bihendwi by'ishengero ry'abanyamahanga. Hariho rero ibintu bitegerezwa kuba muri kino gihe hamwe no muri kino gihe canke ino minsi, aribyo byasezeranijwe haba mu isezerano rya kera ndetse no mu isezerano risha. Kandi ibyo bintu bitangazwa, bimenyekanishwa na Kristo, marayika w'isezerano, marayika aratandukanye n'abandi mu kugaragara kwiwe, agaragariye muri marayika wiwe ntumwa. Ico gituma mu Vyeshuwe igice ca 22:6 haratubwira ngo arambarira ateye amajambo nayo kwizerwa nayo kuri, kandi umwami niyo Mana igera impwemu z'abavugishwa nayo, yatumye umumarayika wiwe kugira iki, kugira ngo yereke abagorano biwe ibintu bigira bibeho vuba. Na yuko abiciye muri marayika wiwe ntumwa ko ariho hamenyekanira bino bintu byose bitereza kubaho vuba. Kubera iki? Kuko muri marayika wiwe ntumwa hazoba hari marayika aratandukanye n'abandi, marayika w'isezerano Yesu Kristo muri mpemu yera agaragariye muri marayika wiwe ntumwa. Mu gihe hamwe n'iminsi ihuye nuko kugaragara
arico gihe c'ikiringo c'ubwami hamwe n'igihe canke igihe c'ibuye rikomeza ifuruka. Kandi ni no mu kibanza ca Amerika Latine na Karayibe. Muri ico kibanza nico kiberamwo igihe hamwe n'iminsi y'ivyo bintu biterezwa kubaho vuba, arivyo ku munsi wa nyuma bizoba biriko biragaragara kandi bizoba biriko birahishurwa, bihishurirwa ishengero ry'umwami Yesu Kristo mu gihe c'urukuzo ifuruka hamwe n'ikiringo c'ubwami. Rero turumvise ibanga ry'iminsi hamwe n'ibihe ivyo data yashize mu bubasha bwiwe. Muri kiriya gihe abigishwa ba Yesu Kristo bashaka kumenya namba Kristo azogarura ubwami bwa Isirayeli muri kirya gihe, ariko ubwami bwa Isirayeli ntibwari kugarurwa mu gihe c'ikiringo c'ubuntu canke mu bihe ndwi by'ishengero ry'umwami Yesu Kristo ryo mu banyamahanga. Nico gituma nubwo bamwe mu ntumwa z'ibihindwe by'ishengero bagerageje guhindukiriza ubwoko bw'Abaheburayo kuri Kristo ntibabishoboye, kuko nticari co gihe canke umwanya wo kugarurwa k'ubwoko bw'Abaheburayo n'ubwami bw'Imana hagati mu bwoko bw'Abaheburayo. Nticari co gihe kandi co kugarurwa kw'intebe y'ubwami ya Dawidi kugira ngo aganze ku ntebe y'ubwami ya Dawidi Kristo Mesiya, kuko isezerano ryo kugarurwa kwa Isirayeli niryo mu gihe c'ikiringo c'ubwami hamwe no mu gihe c'ibihe bikomeza ifuruka. Bobo ntibaterezwa kumenya iryo banga, ko data yabishize mu bubasha bwiwe wenyene ayo mabanga y'ibihe hamwe n'iminsi. Kandi ni ku munsi wa nyuma niho hagera igihe hamwe n'iminsi yo kugarurwa ku bwami mu bwoko bw'Abaheburayo, ndetse mu yandi majambo haragera igihe cyo kugira ngo hahishurwe ibanga ryo kugarurwa kwa Isirayeli hamwe n'ubwami bw'Imana hagati mu bwoko bw'Abaheburayo, aho Kristo umuragwa w'intebe y'ubwami ya Dawidi azokwicara kandi azoganza imyaka 1000 hanyuma aganze n'ibihe bidashira, kandi azokwicarana ku ntebe yiwe y'ubwami n'ubunesha, ko Kristo yavuze ubunesha. Aho azokwicarana na Kristo ubunesha azoba hari ku munsi wa nyuma mu gihe hamwe n'iminsi ubwo bino bintu bizoba biriko birashitswa, ubwo ibi bintu biterezwa gushikirizwamwo. Kandi ikimenyetso c'ico gihe hamwe n'iyo minsi ni ukuza kwa marayika w'isezerano, kwa marayika w'inkomezi, kwa marayika aratandukanye n'abandi, ari wari Yesu Kristo aje muri mpemu yera, aje muri marayika we ntumwa, kandi aje kuri marayika we ntumwa, aje ku ishengero ryiwe, aje no mu ishengero ryiwe mu gihe cy'urukoze furuka hamwe n'ikiringo c'ubwami. Ico gituma muri kino gihe bino bintu byose biramenyekana bikabwirwa umwe wese muri twebwe, kuko hageze igihe hamwe n'iminsi y'ibi bintu kugira ngo bishitswe. Kandi haramenyekana ibi bintu byose biterezwa kubaho vuba mu gihe hamwe n'iminsi yo kugarurwa ku bwami bw'Imana mu bwoko bw'Abaheburayo. Kandi ico ubwoko bw'Abaheburayo bwamye bwipfuza buri gihe kizohinduka ukuri, kandi uhereye i Yerusalemu azoganza n'isi yose. Kandi Mesiya ni kuvuga umusigwa, kuko Mesiya canke Kristo bisobanura umusigwa. Umusigwa asizwe mpwemu w'Imana
se sentará en el trono de David azokwicara ku ntebe y'ubwami ya dawidi y reinará por 1000 años aganze imyaka y igihumbi luego por toda la hanyuma eternidad. aganze n'ibihe bidashira. Cristo estará allí manifestado kristo azoba agaragariye Como ngaho rey nk'umwami de reyes w'abami y señor de señores, hamwe n'uganza abaganza nk'intare de la tribu de Judá, yo mu muryango wa yuda sentándose en el trono. yicaye ku ntebe y'ubwami ya dawidi. Así es que, nuko rero vean ustedes mwitegereze namwe el misterio de los tiempos. ibanga ry'iminsi hamwe n'ibihe mu bubasha bwa data. Podemos decir turashobora kuvuga en esta noche, muri iri joro sin lugar a equivocación, ati ahantu namwe twihenze namba, el trono de David. ati intebe y'ubwami ya dawidi No dejen que ntimukareke se llene de polvo. ngo uje ku mukungugu, mugume muyihanagura, kuko umwanya uriwo wose azokwicara, umusigwa azokwicara ngaho, mesiya esperando el pueblo hebreo. ubwoko bwe burayo Así burindiriye. es que nuko rero mantengan bien mugumize el trono intebe de David, y'ubwami ya dawidi imeze neza, Porque pronto- itunganijwe, kuko muy pronto vuba cane ese trono iyo ntebe será ocupado izokwicagwako n'umwana wa dawidi, porque el hijo del hombre kuko umwana w'umuntu vendrá como hijo de David azoza nk'umwana wa y se dawidi sentará yicare en su trono. ku ntebe yiwe Y y'ubwami, con él kandi se hamwe nawe sentará azicarana el vencedor. n'uwunesha. Así es que nuko rero ven ustedes cómo esta promesa mwitegereze ingene se rino convertirá sezerano en una realidad rizohinduka en ukuri este tiempo final. muri iki gihe ca nyuma. Esta promesa está en iri sezerano riri Apocalipsis mu byiciro bya hano capítulo igice ca gatatu y verso 21 cuando dice al que umurongo wa mirongo ine venciere, na rimwe haravuga ngo le daré que unesha se siente conmigo nzomuha en mi kwicara trono, nanje ku ntebe yanje así y'ubwami, como yo he vencido nk'uko nanje y me he nanesheje sentado con mi nkicarana na Padre data en su trono. ku ntebe yiwe, Así como Jesucristo se nk'uko yesu sentó en el kristo cielo en el yicaye mu trono del ijuru Padre, ku ntebe y'ubwami ya data. ahora Cristo dice kristo rero al nawe que aravuze venciere, ati unesha lo mismo que sucedió con byabe Jesús. n'ingene byaba kuri Kristo yesu. venció, kristo y yaranesheje se sentó con el Padre en el yicarana trono. na data ku ntebe yiwe Y y'ubwami, recibió un aronka nuevo izina risha, y recibió toda autoridad. yarose ubutware bwose, ububasha Y bwose. rero Cristo dice al que kristo venció, aravuze ngo unesha, Lo mismo murabona que el Padre hizo byabe por n'ingene Y data ahora yamukorera. Cristo dice, al que rero venciere, kristo aravuze ati unesha yo le daré nzomuha que se siente kwicarana conmigo en nanje mi trono. ku ntebe yanje Así y'ubwami, como yo he vencido nk'uko nanje y me he nanesheje sentado con mi Padre nkicarana na en su data ku ntebe Por yiwe. eso también nico gituma kandi byongeye encontramos que al que turabona se yuko sentará en su uzokwicara trono con Cristo, ku ntebe yiwe Así como akicarana el na Padre kristo dio ku ntebe yiwe un y'ubwami, nombre, nk'uko data yamuhaye izina girisha, y ese nombre es kandi iryo el zina nombre del Padre. ni izina rya Ahora data. Jesucristo yesu dice, kristo nawe aravuze ngo y escribiré sobre él ati el nombre nzomwandikako de mi Dios, izina y el ry'imana nombre de la yanje ciudad n'izina de Dios, ry'umugabo w'imana y mi yanje nombre nuevo. n'izina ryanje risha. ¿Sobre quién? kuri Sobre el inde? vencedor. Ku Sobre unesha, ese que se sentará kuri con uwazokwicara Cristo. yicarana na kristo en su trono. ku ntebe yiwe Bueno, y'ubwami. ni byiza Esto es para cuál ibyo tiempo? nibyo mu gihe kihe? Para el tiempo de la nibyo mu dispensación gihe del cy'ikiringo reino y cy'ubwami la- hamwe n'igihe cy'ibireko bizifuruka. Eso es para el tiempo ibyo nibyo mu gihe y sazón hamwe n'iminsi del día postrero, igihe cyo ku munsi wa de la nyuma, edad de la piedra angular mu gihe y cy'ibireko la bizifuruka dispensación del reino. hamwe n'ikiringo cy'ubwami. Y hemos llegado kandi al twarashitse tiempo y sazón mu minsi en hamwe que n'ibihe todas estas cosas ubwo bino bintu tienen que byose ser cumplidas. bitegerezwa gushitswa. Y por eso están siendo Nico dadas a gituma conocer a todos ustedes muriko y a mí murabibwirwa también, mwewe mwese hamwe na jewe kandi, para que veamos el kugira ngo misterio tubone ibanga de los tiempos ry'ibihe y sazones hamwe que el n'iminsi Padre puso data en su sola potestad. yashize mu bubasha bwiwe wenyene gusa, Y nadie podía descubrir kandi nta n'umwe yashobora estas gukagura cosas bino bintu correspondientes al día postrero, bijanye n'umunsi wa nyuma, sino solamente uretse gusa Dios podía imana darlas a conocer niyo yashobora kubimenyekanisha en el tiempo señalado por Dios mu gihe cyateganyijwe al n'imana, mensajero, ikabibwira y el intumwa, mensajero intumwa nayo al pueblo de Dios. ikabibwira abantu b'imana, porque es enviado el ángel de kuko Jesucristo yararungitswe marayika wa yesu en kristo Apocalipsis capítulo mu 22 byeshuwe verso 22 16 por 16 Jesucristo. ¿Para arungikwa qué? na yesu kristo kugira Veamos. agire iki? turabe. Yo Jesús jewe yesu he enviado mi ángel ntumye umumarayika para wanje daros testimonio gushingira intahe de estas mwebwe cosas ibyo en las iglesias. ko bw'amashengero. ¿Quién lo envía? ninde amutumye? Jesucristo. ni yesu kristo, Y es kandi su ángel, ni muri marayika Jesucristo, wiwe el Hijo del Hombre, niho yesu se kristo umwana manifiesta en el w'umuntu día postrero. niho yigaragariza ku munsi wa nyuma, en el tiempo mu minsi Isazon. hamwe n'ibihe
bihuye no kugaragara kwiwe nk'intare yo mu muryango wa Yuda nk'umwami w'abami hamwe n'uganza abaganza mu gikorwa ciwe co kwisubiza ivyiwe nk'umwana w'umuntu n'umwana wa Dawidi kugira ngo yisubize intebe yiwe y'ubwami yicare ku ntebe y'ubwami yicare ku ntebe yiwe y'ubwami aganze ubwoko bw'Abaheburayo aganze n'abanyamahanga bose aganze umubumbe w'isi wose nuko bityo natwe nyene hamwe na Kristo tuganze nk'abami n'abaherezi imyaka 1000 hanyuma tuganze n'ibihe bidashira. Turumvise ibanga ry'iminsi hamwe n'ibihe biri mu bubasha bwa Data arivyo ubu biriko biramenyekana, kandi mu bihe n'iminsi bihuye n'igihe turiko turabamwo twisanze mu gihe c'ikiringo c'ubwami hamwe no mu gihe c'ibiriko bizifuruka, ikibanza naco ca Mekateni na Karayibe, hamwe n'ubutumwa bw'inkuru nziza y'ubwami aribwo butumwa bw'ijuru ringagenzamba canke inzamba ya nyuma. Ariko aratumenyesha Kristo biciye muri bareka wiwe bino bintu byose bitereza ko baho vuba kuri uno munsi wa nyuma, muri iki gihe ca nyuma. Kuri jewe ryari ihigwe kubana namwe muri iri joro, ndabashingira intahe y'ibanga ry'iminsi hamwe n'ibihe biri mu bubasha bwa Data, aribyo biriko biramenyekana muri kino gihe, biriko biramenyekanishwa muri iki gihe, ibijanye n'iki gihe, no kuvuga ngo ibintu bijanye n'iki gihe hamwe na kino gihe cibuye rikomeze furuka. None bari he abazo bariko barumva uguhishurirwa kw'ibintu bitereza kubaho vuba mu gihe hamwe n'iminsi bihuye n'iki gihe turiko turabamwo? Turi hano muri Amerika Latine na Karayibe, ngaha muri Equateur, muri Quito Equateur hariho umugumwe, no muri Amerika Latine yose na Karayibe hari abazo bariko barabona bumva iminsi hamwe n'ibihe iyo tuzoba turiko turabamwo hamwe n'ibintu bizoba biriko biraba muri iki gihe hamwe n'iki gihe, kino gihe twemerewe kubamwo twebwe. Bino bintu ntibyashobora guhishurwa mu kindi gihe canke mu yindi minsi uretse muri iki gihe n'ino minsi. Yesu imigisha Yesu Kristo yasezeranije muri kino gihe hamwe no mw'ino minsi ese yogaragazwa muri umwe munsi muri twebwe, ihinduka ukuri, kandi uwa nyuma watorejwe hamagagwa yegeranwe, twese duhindurwe, nuko tuje mu mazimano y'ubukwe bw'umwagazi w'intama mw'ijuru, mu rugo rwa Data wo mw'ijuru, mw'izina rihoraho ry'umwami Yesu Kristo. Amen kandi amen. Murakoze cyane kuba mwateze umutima mubikunze, kandi mubandanye mugira ijoro ryuzuye imigisha ya Yesu Kristo. Imana ibahezagire kandi ijoro ryiza, kandi imbere yuko ntaravyibagira mwakira intasho za mwene Data mukundwa Miguel Bwemurazi Marine. Ntiyashoboye kubana natwe ngaha kubera ko yategereje kubandanya kugira ngo aje muri Peru, aho yari yabemereye kuzojayo, yari yabemereye kujayo, ariko mwitegereze mw'iryo sezerano yari yatanze muri iyo minsi hariya, ntabwo yanshizemwe muri iyo minsi ya mbere, ahubwo nashoboye kubana namwe hano, hanyuma nzokwisanga ndi kumwe nawe hariya muri Peru. Nuko rero mwakire intasho za mwene Data Miguel, kandi namwe namba mufise intasho kuri we nzomushira intasho za mwebwe mwese namba namwe mwipfuza kumutasha. Ni vyiza, tuzobonana rero vuba cane, haba mwono mubiri upfa no mwono mubiri upfa namwe mufise canke mu mubiri musha ari wo vuba tugiye kuronka. Ico gituma buri gihe ndababwira nti tuzokongera kubonana, kuko tuzokwama tubonana ibihe bidashira.
Así es que nuko rero nos veremos tuzobonana muy pronto. vuba cyane Nuevamente. ubundi Que busha Dios le bendiga, imana les ibahezagire guarde y kandi adelante, barinde kandi mubandanye sirviendo a Cristo, mukurikire kristo sirviéndole kandi mumukorere con toda vuestra alma. n'ubugingo bwanyu bwose Hasta que kugeza ubwo obtengamos tuzoronka ibintu byose yasezeranye asezerana na twebwe twese este tiempo muri kino y esta gihe temporada. hamwe n'umwaka gahe Bueno, ni byiza que Dios les continúe ese imana bendiciendo ibandanye kubahezagira a todos. mwese con nosotros hamwe natwe nuevamente ubundi busha el reverendo revera Franklin Enrique y que Dios te bendiga, kandi si imana yaguhezagira y Franklin también ndetse al reverendo Francisco na revera Francisco y también a ndetse todos los ministros y a cada uno n'abakozi b'imana bose n'umwe wese muri mwebwe namwe n'umwe wese muri mwebwe ni byiza imana ibandanye kubahezagira